kuna see radioloogiatehniku eriala on üsnagi huvitav, sa saad tegeleda ikkagi päris paljude erinevate patsientidega ning õppida umbes 10 erinevat haru sellel erialal. Kuigi õppe on nagu 3,5 aastat, siis tegelikult umbes poole sellest ajast saad veeta praktikatel, kas siis Eesti haiglates või välismaal Erasmus Plus programmiga. Aga kui oled jõudnud nende õpingutega lõpusirgele, siis võid ennast üsnagi kindlalt tunda, kuna töökoht on arvatavasti garanteeritud. Aga eks siis näeme. Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis ikka septembris ja ikkagi radioloogiatehniku erialal.